Hello guys, welcome to my channel. Etia tu uthi ne fresh up bi kuri loise. To aji ekta home marriage ekta ase, tate attend kuribo aji tu. To moi khan la busti manu khan kinka home marriage tu kinka kure aro kinka kuri ni jabole ase, etu apni khan ke dikhai dibo, to apni khan sai thakibi de. So guys, ghor osor te hi ase, etu karne moi khan bi punchi jaise. To sabi apni khan ke jaga khan kinka ase dikhai dibo. To jaga tu etu ase, jaga tu etu ase ki, jaga duita banai dise, kile mane jaga tu eman comfortable nai, etu karne left right kuri dise. To apni khan ke dikhai dibo, sai thakibi. Stage tu tate ase. Isor logot thanks janai dia ase. Glory, honor sob Isor laga ase. Manu laga bhabna para toh Isor laga bhabna hi uncha ase, dangor ase. Aji din vows itu Isor laga agete, Isor laga agete vows itu apnar dujon ke hudibo, bride ke hudibo. Miss Trinon, Isor laga agete Mister Nilo ke apnar laga lawful wedded husband ekta hoi kena hudibo, ami logo follow kuri. Ami namoria tak khushi te hoile bi, Hello, Konyak katsüba, maja katini, aho mehi tangkul. When I am by myself, looking at photos and videos that we took, I've been keeping them for so long. To conduct this, And with my broken heart, I see all the pictures of myself living life without you just feels so wrong. I want you to be here with me. I know it sounds crazy. I miss your love and I miss everything we used to be. And even if it is just for a while, then God, please give us the time. I can't deal with the reality. There's nothing left that I can't do. Oh, I can't deal with the reality. There's 'Cause my heart's just missing you. Etu maiki la baba ase. Etu maiki la baba la sathi ase etu. Etia photo session thaki ase moikhan. To kunba photo khichibole mon thakile sob manu ena ahina khichibole paribo karne. Khichibole mon thake karne ahina khichi. Sob manu eman khushi. Sob manu photo lua ase etia. Etu tai la family khan lua ase etia. Dekho, mota la ama ase etu, mota la ama. Etu mota la bhai, mota la bhai ase etu. Etu mota la dada. Mota la baba etu, mota la baba ase. Tai khan la batch khan ase etu, mota la batch khan na tai la sathi khan ase. Mota maiki tu bhal para sai loi apni khan bi. Etu duita ase. To lemui. Bhat khai ase. Nijor nijor la la ase enika. To mangso khan ki ki ase apni khan ke dekhai dibo. Galho ase etu. Cabbage boil, salad, boil, chutney, chutney ase etu. Tel alag, mangso alag kuri ni ase. Plate, bhat ase etu. Sabi pani la, pani hat dhulai la enia banai ni ase. Hat dhulabole paribole karne. Etia tu bhat bi khai loise, bhat khai ni etiya rest kuri ase. Rest kuri ase, etiya manu khan, alag manu khan khatam hua nai, etu karne manu alag khan bi kha ase. Finally, wedding tu khatam hoi jaise. To ekdam shanti nahoile bi ekdam sundur, ekdam bhal, ekdam khushi para wedding tu lobole parise. Etu karne bishi thanks. Aro etu hi nahoi ni, moi etu video tu especially moi khan la busti manu, bahar te thaka manu, ahibole, ahini sabole mon thakile bi ahibole napare. Nahoile bi wedding te attend kuribole napare. Nahoile bi etu mota la side phale ekla nahoi ni, maiki la busti na, maiki la busti side phale ara hoile bi same na, same condition na, ahibole mon thakile bi ahibole napare. Sabole mon thakile sabole napare, enika hoi jai. To photo ekla to sai ni bi satisfaction napai na, to etu karne moi etu video tu pura banaise koile tu, etu tu apni khan bi sai sai ni alchi lagi jabo, amuni lagi jabo. Etu karne moi ekdam na kati kati ni ekdam short para banai ni ase. To apni khan sai ni khushi pabo na nai najane. To especially na, especially moi khan la busti manu, bahar te thaka manu, nahoile maiki la busti manu na, to dur dur te thakile bi sabole paribole dibole karne moi ekdam lona nalobo koini bhabna thakise, hoile bi tai khan la family khan ke bi dekhabole mon jaise. To moi khan la busti alag bahar te thaka manu khan ke bi dekhabole mon jaise, etu karne etu video tu banaise. To apni khan bhal lagise koile tu like kuri dibi, subscribe kuribi. To etu enika, etu nishina wedding hobi, ki ki hobi, moi apni khan ke dekhai thakibo. Etu karne subscribe kuri dibi. Nahoi kene comment section te apni khan sai kene bhal lagise na bhal laga nai, nahoile bi etu wedding tu kinika lagise na, etu khan comment section te comment kuri dibi de. Aro aji la vlog tu eman kuribo. To moi la next video te log kuribo de. Bye bye.